Bonzour, Misie Socrate Soodhun. Bonzour. Mersi pou akord sa interview la Inside News. Se enn plezir. Azordi fer enn semenn depi prezantasion bidze 2018-2019. Kel evaliasion ou fer de sa bidze prezante par Pravind Jugnauth? Dabor, mo bizin dir ou ki se pa pou lapremier fwa ki li pe prezant enn bidze kom minis de Finans. Se so katriem bidze ki li pe prezante. Me mo bizin dir ou ki, kom dabitid toultan, ki li finn prezant enn bidze, li finn pran an konsiderasion tou kous popilasion. Donk, li oule fer maximum pou satisfer tou kous lapopilasion, so peti, so mwayin e osi le bann investisman. Donk, me set fwa si, kouma mo pe dir ou, li pa fasil. Li pe fer Premie Minis, answit Minis de Finans. Mo kapav dir ou, dapre mo lexperyans, mo informasion, pena boukou pei kot ena enn minis de Finans osi Premie Minis. Donk, de portfolio ki tre inportan pou enn pei, deza Premie Minis e Minis de Finans. Donk, pou mwa, mo bizin fer, ena boukou respe e mo bizin tir sapo a li, sirtou ki li pe prezant enn bidze e pe donn tou so letan. Mo konn Pravind Jugnauth, se enn minis ki li finn touzour devoue, li finn travay, li finn touzour devoue, li finn travay pou lepei. Li donn boukou depenn, e so depenn ki li done, mo kapav dir ou ki li pa perdi. Me mo kapav osi dir ou ki se enn dimoun ki travay tre, tre dir. Mo'nn trouv li travay personelman nwit e zour, pena konze, pena nanye, pena dimans, toulezour li vinn biro. E malgre sa, li pe bizin al dan bann fonksion, li pe al dan bann fonksion tousala. Donk, mo kapav dir ou ki li osi, li pa negliz so sirkonskripsion e li pa negliz tou bann dimoun ki apel li pou dan ninport ki fonksion. Sa se enn. E mo kapav dir ou osi ki la, fode pa ki nou oubliye ki 2014, kan nou finn pran lepei, Navin Ramgoolam finn kit enn pei bankrout. Enn pei san devlopman. Enn pei andete. Le ceiling ki prevwar par Labank Mondial, ou pa gagn drwa depase. Li finn ariv sa top. Donk, li kit nou dan enn sitiasion andete, san devlopman, e nou pa pe kapav pran lanprin. Ena dimoun pe dir nou pe andet pei, nou pa pe kapav pran lanprin avek bann pei ki pe rod donn nou bann faver extraordiner. Ena pei pe anvi donn nou, ki mwa mo ena kontak, lor enn lintere 1 poursan, ki dan lemond nou pa pou gagne. 5 an moratwar, 15 an ranbourse, lor 1 poursan. Nou pa pe kapav pran. Parski nou bizin respekte seki Labank Mondial, FMI, ena enn clause ki ou pa gagn drwa depas sa ceiling de 60 poursan ki ena. Me azordi, Ramgoolam finn enn kote, nou nepli kapav pran larzan pou devlope e li kit nou dan enn sitiasion dezas. Donk, imazinn ou avek enn sitiasion kot dimoun dan tou lakaz, samem ki Rajesh Jeetah ti pe fer. Fer gagn enn gradie dan tou lakaz, azordi, dan tou lakaz ena gradie, me somer. Pena travay. Ou rann ou kont ki ete sa. Bon, mwa, popilasion, mo espere popilasion konpran sa bien e get sa bien. Donk, pou mwa, seki mo kapav dir ou, e li kapav, li finn pran, kom minis de Finans, li pran enn, li osi, li kapav res, li pa res insansib pou le devlopman lepei, kom minis de Finans. Mo bizin dir ou sa. Deza, mo kapav dir ou avek lasitiasion tre difisil ki nou finn pase la resaman, siklonn, inondasion, ou rann ou kont sa sitiasion ki nou finn pase la, 50 an avan, petet ti ena li. Carol, et cetera. Mem Carol pa ti ena sa kalite la kouma nou finn pas le dernie kalamite ki finn pas lor nou. Me kifer sa finn arive? Bizin kone kifer finn ena inondasion. E ou la, dan Fond du Sac, mo enn dimoun dan Lenor, mo'nn frekant Fond du Sac de mon lanfans, zame ti ena. Ki finn arive? Finn bous tou bann drin. Finn donn devlopman. Navin Ramgoolam pandan 9 an, so gouvernman inn donn bann devlopman. Bondie kone eski finn ena anba latab, lao latab, ki zot finn fer. E tou bann dren inn bouse, al get dan Fond du Sac, enn landrwa zame ti inonde sa. Azordi, Fond du Sac, dan lenor, Rivière du Rempart, Fond du Sac, mwa dan mo sirkonskripsion. Mo kapav dir ou dan mo sirkonskripsion, Island. Mo'nn laba depi plis ki 35 an. Zame mo finn trouv sa kalite la. Ler mo finn al o profon pou al gete ki'nn arive, 9 an, zot finn donn bann monselman, apel sa Island Rose, enn monselman Island Rose. Kot zot inn kouver larivier, les dren, tou dren zot inn bouse. E azordi, sa finn ena de milie de bann fami ki trouv zot sinistre. Donk, mo pe donn ou enn bann lexanp. Al get partou, se koumsa. Donk, azordi, sa finn vinn lor nou latet e nou pa kapav insansib. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Minis de Finans, li pa enn insansib. E li finn al vizite vouzot. Zame finn ena Ramgoolam dan so lavi inn al vizite li. Donk, Pravind Jugnauth inn al vizite personelman, li vinn Island, li vinn gete. Ena dimoun kelke zour apre inn desede. Donk, seki mo le dir ki li finn tre sansib, e li finn pran konsiderasion tousala. E mo kapav dir ou azordi, e la, seki esansiel, li inportan ki nou kone, ki mintnan, ki li pe fer aster. Malgre ki le sitiasion difisil dan lepei, finansman, e donk pou mwa, sa bidze la, se enn bidze mirak. Bondie inn donn li sa kapasite, Bondie inn met osi inpe de santiman dan so leker, e plis ki li enn dimoun, li enn krwayan, mo panse ki Bondie pe ed li. E azordi, sa bidze la, mo kapav dir ou, yer bann dimoun ki ti ena dout, azordi sa bidze la inn amenn enn konfians a linteryer pei. A tou nivo, tou lepep antie. E pa zis a linteryer Moris, me a lexteryer osi. Mwa, mo ena kontak, mo fek zwenn enn prezidan Alpha Condé de Guinée, li dir koumsa ki li ena respe pou Lil Moris. Moris, se enn lexanp. Azordi, kan ou trouv bann institision internasional ki pe respekte Lil Moris, li dir li bizin Lafrik pran leson avek, bizin al gete ki manier Moris pe devlope. Donk, se azordi, si ou trouv ki nou finn met Lil Moris dan le map internasional, se gras a enn efor extraordiner de Pravind Jugnauth kom minis de Finans e azordi kom minis de Finans e Premie Minis. Donk, pou mwa, seki inportan azordi, se tou seki nou bizin gete, ki manier, ki ti ete, ki nou politik. Nou enn parti sosialis, nou. Pravind Jugnauth, se le lider di Parti Sosialis. Li oule ki lepep viv bien. Li oule ki le fourset ant le pov e le ris diminie konpletman. Me kouma pou fer sa? Li pa zis lor parol, e li finn fer li an aksion. Azordi, kan ou get sa bidze la, napena personn ki kapav vinn dir lekontrer. Azordi, bann mezir ki finn ena dan sa bidze la, pou bann dimoun pov, pou bann klas travayer, pou bann klas mwayenn, e osi pou bann investiser e bann promoter lokal, pou bann sekter prive dan Moris. Li pa finn negliz personn. Li finn fer li antan ki enn vre patriot, antan ki enn vre sosialis, antan ki enn lider enn pei e ki li kontan so pep. Mo pa krwar lekontrer, ki lepep pa kontan li. Pena okenn dimoun dan pei azordi, al dan ninport ki kwin e rekwin, zot pou dir wi, Pravind Jugnauth finn fer mirak avek sa bidze la. Bann sindikalis de karyer, ki li dan sekter prive. Mo ena boukou respe pou Reaz Chuttoo. Mo ena boukou respe pou Imrit. Mo ena boukou respe pou tou sa bann kamarad de sindikalis ki finn koze. Mo konn zot, mwa mem mo ti enn ansien sindikalis, mo kone ki manier lalit. Me kan enn sindikalis vinn dir ou ki se enn bidze korek, enn bidze ki finn pran konsiderasion pou laklas travayer, enn bidze ki finn pran konsiderasion le fonksioner, enn bidze ki finn pran konsiderasion osi pou bann dimoun de bann klas mwayin. Laplaz, pa bizin laplaz pou touris, vous zot. Al gete konbien laplaz, ena 300 arpan dan Lil Moris. 300 arpan, mo pe dir ou, hein, arpan, kom ansien minis ter, lozman. 300 arpan later ena zis pou piblik. Laplaz piblik. Me sa 300 arpan la, sa, alor si ou negliz li, Pravind Jugnauth inn pran konsiderasion refer laplaz partou. Lotel li, li fer dan so kote, me Pravind Jugnauth inn donn bann larzan pou bann district council, pou bann minis lanvironnman, pou real get sa bann laplaz la e pran. Sinon, azordi, disab finn ale, ena zis ros pe reste, koray pe reste. Donk, li pe get sa osi. Ena, kouma mo dir ou, e la, nou pe sey get inpe, e la osi, dan devlopman, dan infrastriktir, me ki li pe fer bann somer ki Misie Jeetah inn garde? Pravind Jugnauth pe met de miliar. Azordi, mo pe dir ou, tou sa bann zanfan ki asiz dan zot lakaz, dezane, dezane, azordi zot santi zot fierte parski zot pou gagn enn lanplwa, zot pou al fer lot training, zot pou gagn enn saler pa asize, pa pou gratwit, pa pou donn zot, me sa osi se enn dignite pou sa bann travay, pou sa bann zanfan ki finn ena enn degre. Donk sa osi nou pa neglize. Pe kre osi bann lanplwa ki bizin kre. Donk, mo pe dir ou, zordi pou mwa pena somer. Si enn dimoun ki li anvi travay, li anvi fer enn travay mason, li anvi et enn zardinie, li anvi fer enn travay dan filling station, li anvi al travay dan boulanzri, li anvi travay dan lotel, li bizin gagne. Mo donn ou lexanp ki fer. Nou ena plis ki 25, 30 000 travayer etranze pe travay dan sa pei la. Bannla inn kit zot fami, inn kit zot lakaz, inn kit zot pei pou vinn travay isi. Me si Morisien travay, me bannla pa bizin vini. Donk, kouma ou kapav apel mwa ena somer? Savedir le somer pa existe. Ena, kouma mo dir, bann gradie ki pa ti ena travay, mo pa pou kapav dir enn gradie al travay mason, mo pa pou kapav dir enn gradie al travay labourer. Me sa bannla osi nou pran kont. Se sa bannla ki inportan ki Pravind Jugnauth inn touse. Mo panse se sa ki interesan lor la. Donk, azordi, kan nou get dan tout fason, somaz li pe rezoud. Mintnan, bann dimoun, ou la, mo pa'nn trouve, mwa, mo ti la kom minis lozman, mo'nn trouv sa. Seki Navin Ramgoolam ti fer pandan 10 bann ane so karyer Premie Minis. Inn konstrir zis 2883 lakaz pou bann dimoun pov, NSDC. Azordi, Pravind Jugnauth pe fer provizion de 10 000 lakaz. E ki kalite lakaz Navin Ramgoolam ti konstrir? San okenn infrastriktir. Li pe konstrir, ou a dire ti pe pran bann dimoun, ti dump zot dan 39 met kare, enn sel sam a kouse pou tou dimoun. Si ena enn fami ki ena de zanfan, e misie, madam bizin res dan enn sel lasam, met enn rido. Sa ki ti dimoun ti trouve. Azordi, non. Le minimum, de sam a kouse, e ou kapav aranz trwaziem sam a kouse. Donk, se sa ki inportan. Azordi, avek tou sa infrastriktir, 10 000 lakaz. Ki ou le mintnan? Li pe get tou sa bann dimoun. E pa fini. Dan lepok Navin Ramgoolam, ti pe donn pou kouldal. Enn dimoun ena enn volonte. E sa nou ankouraz zot sa. Zot ena volonte, zot pe fer, pran lapenn, pran loan, zot ranz enn lakaz, ki zot bann dimoun eligible, ki zot merite, zot al anrezistre zot NSDC, zot pou gagn 100 000 roupi pou kouldal, konpare a Navin Ramgoolam, 40 000 roupi. 40 000 roupi konpare, e ou la. Nou pa kapav dir ki dimoun azordi kapav plengne. Donk sa, se enn zafer ki tre... Selman, sertin manm lopozision pe dout ki zot pou konplet li, eski... Non, mo dir ou enn zafer, hein. Seki arive, li lor, bizin konstrir. Nou kapav konstrir lakaz dan 2 mwa. Ki kalite lakaz nou konstrir? Nou fer bann lakaz prefabrik kouma Malezi ti fer, kouma dan lepok Ramgoolam ti fer Malezi, vinn isi, ranz lakaz prefabrike, apre siklonn vini kraze. Nou bizin fer, e mwa, mo ti insiste kom minis, ki nou bizin ena konsiltan, nou bizin ena arsitek, nou bizin ena inzenier, peye, Pou enn ti lakaz koumsa, ena arsitek, konsiltan, avek QS, avek so inzenier. Donk, nou le donn enn lakaz konvenab. Ou pa nek dir ki ou pou fer, tir enn plan kouma Ramgoolam. Ramgoolam, li enn tir enn plan. Pravind Jugnauth, li pe met li, li fini fer provizion kas la. Travay la pou demare, me nou ankor pe pran, nou mem ki pou gouvern pei la. Parski si nou pe fer sa, nou mem pe panse ki nou pou gouvern pei la. Me nou pou donn 10 000 dimoun satisfaksion. Mo pena okenn problem. Ki letan ki pou pran, me nou pou donn li enn zafer kan li gagne, li gagn kiksoz konvenab avek so tou infrastriktir, so semin, ena so trotwar, ena so infrastriktir, lakres, ena supermall, tou seki nou pou bizin, ena petank, ena terin foutbol, tou sa la nou pou bizin done, so lakres konpletman. Donk, bizin zafer konvenab ki inportan la. Donk, seki, pou mwa, se sa ki inportan azordi. Ena enn mezir ki, zisteman, pe fer polemik aktielman, konsernan bann, lopozision pe dir, bann paspor, ki ou ena pou dir par rapor a sa? Li pa. Pravind Jugnauth, se enn dimoun responsab. Si ti enn dimoun pa responsab, li pe pans an term lavenir lepei. Kikenn kapav vinn dir mwa ki devlopman Pravind Jugnauth finn amene a la detriman de la popilasion? Pena enn. Pa finn ena enn. Donk, pou li, se pa enn zafer ki, kouma mo dir, li enn vre patriot. Zame, zame, mo kapav met lame dan dife pou li. Zame li pou pran enn desizion ki li a detriman de la popilasion. Par exanp, nou tou koz Singapour, nou tou koz Dubai. Ki ena dan Singapour? Ki ena Dubai? Dubai ti ena petrol, inn fini. Azordi, Dubai, ena Morisien mo'nn trouv dan lagazet pe al aste bann flat, ki mo pa kont, ki fer non. Si li anvi al aste enn flat, li lib. Navin Ramgoolam finn aste flat an Itali. Me si, azordi, nou, pou seki nou inportan, li pou ena bann kondision tre, tre, tre serye, kouma finn explike par bann exper. Li pa enn zafer ki ninport kisannla vini, gagn enn paspor, et cetera. Non, li pa sa, sa. Li ena so bann kondision, ena tou so lalwa, me kanmem, mwa, pou mwa, seki interesan. Azordi, Singapour, entre autres, Dubai, lezot pei Lerop, mo parle, ki Lenn, ki pe fer sa. Gran pei kouma Lenn. Demin, ninport ki Morisien anvi al aste enn lakaz, anvi fer enn devlopman dan Lenn, kapav fer. Nou kapav anpes bann Indien vinn Moris? Mo poz enn kestion. Si enn Indien pe anvi vinn aste enn, nou, nou pe kapav dan so pei. Nou, nou kapav aste. Nou, nou kapav fer devlopman. Li donn nou tou fasilite. Li pe donn nou tou PIO. Aster si bann la vinn aste isi enn flat, ouswa pou ranz enn, parski lalwa inn pase ki si enn dimoun vinn aste, li pa kapav aste enn flat ground plus one. Li bizin aste ground plus two. Ena bann kondision, me se koz sa ki nou pe dir, pou ena bann kondision, e sa, li pou amenn enn gran devlopman. Kifer? Mo explik ou kouma li pou ete. Par exanp, enn dimoun vinn aste isi enn apartman. Ler li vinn aste enn apartman, li bizin anploy enn servant, li bizin anploy, si li aste enn vila, li bizin anploy enn zardinie, enn gardien, li bizin enn sofer, e answit, li pou bizin aste isi enn roulman ki pou ale. E sa, mo ti poz sa avek kestion la avek Sheikh Al Maktoum. Mwa mem, mo ti poz sa kestion la an 2001. Devan Sir Anerood Jugnauth ti vizit Sheikh Maktoum. Mo ti dir li, be, mo trouv dan pei, dan Dubai, mo trouv partou batiman. Be, eski ou pa pe pran enn risk ki nek Dubai pe vinn zis plin, li pe fer Palm City, Palm Island, kouma nou, nou pe fer isi Smart City, li fer Palm Island. Mo ti poz li kestion la an 2001 devan Sir Anerood Jugnauth kan li ti fer enn vizit ofisiel. Lerla li dir mwa koumsa, mo pou donn ou letan, dan 5 an ou vinn dir mwa sa, so rezilta. Parski mo petrol pe fini, lerla li ti explike ki kimer sa roulman la pou ale. Efektivman, al get, azordi, pena batiman lib dan Dubai. Dimoun depi antie lemond, Moris tou inn al aste. Me se enn roulman ki pou ale. Kot nou lekonomi zordi? Disik? Pena. Kot lekonomi nou ena? Touris, limite. Lotel limite. Nou pa kapav. Kot nou ena, donk nou pou bizin sey trouv enn fason kot nou kapav ena enn roulman osi. Nou pa nek kwins nou avek noumem. Nou pe fer tou pou nou bann dimoun kapav pa pran mwin det. Fode pa nou pep andete. Nou pa oule nou pep andete. Nou le ki nou pep viv bien. Se sa ki ena enn diferans. E nou pe pans, azordi, pei pe devlope. Nou ti ena offshore? Pa ti ena. Ki ti dir pou Navin Ramgoolam, ki ti dir pou Sir Anerood Jugnauth an 1995, o debi de 1995? Se enn lelefan blan. Kot mo ete la, mo dan Ebene la. Ti dir, ti ena enn sel batiman, Cyber City. Li ti dir sa, Jugnauth, se enn fou. Li pe fer sa, enn lelefan blan. Azordi, plis ki 20 000 dimoun anplwaye dan Ebene, e pena plas. Ou trouve? Se sa levizion ki finn ena. Pravind Jugnauth, azordi, li enn zanfan ki finn pou Sir Anerood Jugnauth, li finn amenn ansam, zot travay, e li pe azordi kontigne dan sa semin ki finn trase par so papa, Sir Anerood Jugnauth, le père de l'économie de l'île Maurice. E azordi, Pravind Jugnauth pe vinn amenn bann mirak. E se sa. Se seki zot ti dir pou Cybercité, zot pe dir mem zafer pou paspor. E zot pou trouv lerezilta. Me si nou pou ekout lopozision, li la kom de profet de maler. Pou zot, nanye pa bon. Ni bidze bon, les pep la kraze, les pep la andete, les pep la viv dan lamizer, explwat sa. Kan lepep pou viv dan lamizer, lerla zot pou vinn explwat sa. Me pou nou, se pa sa. Nou dan enn gouvernman, enn gouvernman responsab, enn premie minis responsab, e ki li pe fer so travay dapre ki enn lider bizin fer. E pou mwa, nou pou trouv rezilta. Rezilta ki nou bizin gete. Me si dime ena enn problem ladan, nou va aret li pou zot. Si nou ti ena enn problem Cybercité, nou ti aret li. Me nou trouve sa ler. Me si, li pa ve dir ki tou kiksoz ki ou pe fer, ki ou pa kapav pran, si ou azordi ou pran desizion, dime ou kapav ranverse, kifer pa kapav fer sa? Me at least you have to try. Ou pa kapav, Angle bien dir, no risk, no gain. Sometimes you have to take the risk. E le risk bien kalkile. Zisteman, kan koz bidze, nou revinn a lopozision. Sertin manm lopozision dir se enn bidze elektoralis, ena pe dir ki se le dernie bidze ki pou prezante par Pravind Jugnauth. Ki ou reponn par rapor a sa bann? Me, ou kone, mo pou dir ou enn zafer. Seki toultan zot finn ena, gouvernman la pa, mo konn Misie Bérenger, kouma li'nn rantre, eleksion dime devan laport. Toulezour li devan laport pou zot eleksion. Azordi li pa pe dir ki enn bidze Panadol. Ay, ay, ay. Mo gagn riye kan li dir mwa sa, enn bidze Panadol, pou enn boug kouma li. Ou la, me kan ou donn dimoun Panadol la, kan li douler, kan ena enn douler ki ou pran Panadol, non? Azordi la, si lepep dan difikilte, nou pa amenn soulazman, me ki nou donn li, lizol? Nou ti kapav dir nou pa donn li lizol pou bwar. Olie lepep la bizin ki ena devlopman, bizin ena soulaz li, bizin tir tou so kote. Si li konsider ki pep la malad, pe donn Panadol. Pe donn Panadol. Me nou pe donn Panadol, vre, me nou pa pe donn lizol. Nou pe amenn solision, nou pe soulaz pep la dan so mizer, dan so difikilte, dan so soufrans. Enn soufrans ki li pe gagne, nou pe donn li. Pou mwa, mo dir, mo konn bien dir li, nou pe donn Panadol, me boukou plis ki Panadol nou pe done. Nou pe donn boukou, me nou pa pe donn lizol. Sa nou kapav dir li. Eski ou panse se le dernie bidze? Wi, les mwa dir enn zafer. Tou pep kone ki eleksion pa fer dan 3 an, 4 an. Kifer nou bizin prese? Nou ena ankor de bidze pou ale. Maximum de bidze nou ena pou ale ankor. Zot konn sa bien. Me enn bidze ki li finn prepare kom Premie Minis. Se premie fwa li pe prezante. Premie Minis e Minis de Finans. Non? Si mo pa tronpe. Deziem. Premie, wi, deziem. Deziem. Me ki dan deziem, li al fer eleksion zeneral? E ou la. Me kouma nou fer sa? Me si nou pa, me tou kiksoz seki pou dir, zot pou dir eleksion zeneral. Parski zot pe priye eleksion zeneral. Pep la pa pe dimann eleksion zeneral. Pep la pe dimann, donn mwa solision a mo problem. Li napa koz, ou trouv pep la koz eleksion zeneral ou? Zis bann dimoun ki pe anvi, kouma dir, al eleksion zeneral. Eleksion zeneral, kan li vini pou done. Pa bizin zot trakase. Pravind Jugnauth pou done, li enn boug disipline, li enn boug ki drwat. Li pa pou fer kouma Navin Ramgoolam, li pa pou fer kouma papa Navin Ramgoolam, ou anvay eleksion zeneral. Li pa pou fer. Sa mo kapav rasir ou. Me li pou fer so eleksion kan lemoman vini. Me sa, se enn bidze lepep. Se enn bidze lepep, se enn bidze ki vreman, azordi, li kadre dan enn bidze sosialis. Se enn bidze responsab. Se enn bidze ki avek konsiltasion sindika, konsiltasion bann organizasion sosio-kiltirel, konsiltasion ek sekter prive, se tou dimoun inn met zot latet. Me kan konsilte enn sindika, ki li vinn dir? Premie minis dir, "Mo pou fer sa, mo pou fer sa." Li demann sindika la, ki ou le, ki ou pe atann? Li demann bann sosio-kiltirel, ki zot pe atann? Ler li ekout tou dimoun, lerla li vinn donn enn bidze. Me ki bidze? Se enn bidze de lepep ki finn konsilte. Zot tou dimoun inn konsilte. Lerla li finn vini, li kom Premie Minis, bon, sa li meyer, sa li meyer, sa li meyer, li pran konsiderasion. Se enn bidze lepep. Seki inportan ladan, Ramgoolam, toultan li finn amenn enn pei kale pile. Kale pile, maza karo. Samem sa. Pravind Jugnauth, non. Li amenn enn bidze, roti, kapra, makan. Tann ki vedir? Manze, abiye, to gagn lakaz. Roti, kapra, makan. Vre pa vre? Se enn bidze ki, se sa ki apel sa. Ale, dir mwa. Alor, enn lot vole, par rapor bidze mem, sekter delo, Pravind Jugnauth, kom minis de Finans, inn dir ki pa pou ena ogmantasion dan tarif delo. Li enpe kontradiktwar par rapor a seki Collendavelloo, li'nn dir ki li pe amenn reform avek enn ogmantasion prosenn. Get sa, Collendavelloo, le minis konserne, li pe pans lavenir lepei e osi ki li ena enn devwar ki lepep so laspirasion se donn 7 zour lor 7, setadir 24 er delo. E nou konn dan lemond antie, al gete, Moris sel pei ki nou pey delo pli bon marse. Sa pa vedir ki nou, li panse. Me selman enn kiksoz ki inportan. Zame nou met sa an kestion. Ni Collendavelloo pa'nn met sa an kestion. Zot finn mal interpret li. Li enn dimoun responsab, li pe pans par lavenir. Nou pe azordi, nou pe amenn enn fortin. Kan nou pe fer Metro Express, al get kantite tiyo nou pe bizin sanze. Kantite kas nou pou bizin mete, pran depi Port-Louis pou al ziska Curepipe. Parski ena enn paket tiyo, ena enn paket la, tiyo nou pe sanze, et cetera. Donk, seki inportan ladan, mwa mem, kan mo ti minis de housing, mo dir mo ti anvi gagn 20 000 lakaz. Se mo lanbision pou bizin vini. Mo pe travay. Me selman nou bizin asize dan konsey de minis, nou travay. Me mo kapav dir ki Collendavelloo, se enn, nou kapav dir enn partner de lalians ki nou pa finn gagne zame, mem Bérenger pa kapav konpare. Li finn soutenir Pravind Jugnauth toutlon so manda. Collendavelloo, se enn dimoun responsab, se enn dimoun, enn lider de karyer, ki mo kapav dir, li pa ne, se enn militan de long dat, e se ki enn dimoun ki finn amenn kontribision e li finn touzour ansam avek Pravind Jugnauth, nou pran bann desizion. Sa pa vedir ki kan zot, sa, nou ena, tou dimoun ena nou lopinion. Mo ti ena mo lopinion, tou dimoun ena so lopinion. Me se kan il s'agit pou vinn pran desizion, Pravind Jugnauth ek li, li gagn drwa so bann teknisien travay, li gagn drwa dir li. Li pa enn move kiksoz kan li koze. Me selman kan le moman vini pou nou pran enn desizion ansam, be ena kiksoz bizin al par etap. Donk, sa etap la, nou trouve ki bon, ki la, nou pran enn desizion ki bizin, nou get enn kou ki manier nou kapav soulaz tou dimoun, me anmemtan, fode pa ki, kouma dir, nou bliye ki nou bizin amenn enn devlopman, enn devlopman bizin amene dan delo. Nou bizin pran nou responsabilite. Me kan le moman vini, pa bizin pran li. Ou ki enn kelkenn de tre o plase o MSM, eski prosin eleksion, eski bann Collendavelloo so parti, le ML, se enn opsion pou Pourquoi pas? Zot pe travay bien, nou pena okenn, mwa, pou le ML, mo pa trouv okenn, zot travay, nou travay ansam, mo pa panse ki nou pa pou pran, pourquoi pas? Mo pa trouv okenn rezon. Mwa, mo, antan ki prezidan di parti, mo kapav dir ou, pena okenn rezon. Parski zot pe travay ansam, zot montre zot prev, zot ansam, me, pou nou, ena deza enn partner garanti, e ki zot ena zot kontribision, zot amene, zot pe amenn zot kontribision, mo panse, azordi, si ou dimann mwa, ant ML ek MMM, ML boukou pli meyer ki MMM. Ena boukou plis stabilite, ena boukou plis disiplin, me dan MMM, azordi, li vinn kase par mil morso. Se mintnan, MMM, li sagrin ki li pe vinn enn parti di pase avek sa kantite disansion finn ena, sa kantite ki finn ena bann dimoun kouma, bann dimoun de, ou la deputy leader, tou pe sorti, ena Steve Obeegadoo, La Françoise, bann manm de diferan rezional, me sa se li sagrin. Mo sagrin pou Bérenger, kot li finn vini azordi, pa ti bizin ariv sa, me kot linn amenn li. Sur le plan personnel, ou kapav donn nou enn moman ki le pli sonb de karyer politik? Avan mo vini, mo ti anvi dir enn kiksoz inportan. Pou mwa, azordi, a mo lexperyans, kan enn gouvernman santral ek enn gouvernman lokal, vedir ki le District Council, minisipalite mars ansam, ena boukou devlopman. Pravind Jugnauth pa'nn zis soulaz lepep, me li finn amenn bann mwayin neseser finansman pou le 20 sirkonskripsion. Azordi, mo panse ki tou mo bann koleg, depite, minis di gouvernman, ki pa pou kapav plengne azordi. E pa kapav donn okenn rezon pou zot kapav ale lor terin, al monitor. Parey kouma mwa mo fer. Mwa, mo prezidan parti, mo bizin dir ou, tou le lindi, merkredi, vandredi, mo fer reynion dan minisipalite. Avek NDU, minisipalite, wastewater, tou bann institision, mo get tou bann proze. Ena 200 proze dan mo sirkonskripsion pe vini. NDU ek minisipalite. Me si tou dimoun travay koumsa, parski lepep oule gete, Pravind Jugnauth pe donn dan tou le 20 sirkonskripsion, ena devlopman. Me bizin ki bann kamarad depite, minis, desann, travay, aras-pie, si mwa mo kapav fer, kifer zot pa kapav fer li? Donk, mo panse, sa li enn, mo ti anvi pas enn mesaz, e ki nou arive, e isi, lepep ansam pou donn nou koudme. Mo kapav dir ou dan mo sirkonskripsion, tou dimoun, tou mo bann manda, tou mo bann abitan dan lavil, Vacoas, Lakavern, Phoenix, donn mwa enn koudme de tou kous popilasion ansam. Nou met nou latet, tou sosiete, ou gagn tou sosiete, ou gagn parwas, ou gagn tou, ansam, nou fer enn devlopman. Ale. Ou kone toultan, depi 1987, mo depite, PPS, chief whip, whip lopozision, e mo'nn vinn minis, vis premie minis. Mo kapav dir ou ki mo finn fer touzour mo travay lwayal, sinser, enn, o nivo parti. Dezieman, mo finn ariv a sa laz la, mo'nn koumanse tre zenn, mo ti enn de pli zenn kan mo ti rantre dan le 87, me mo finn travay a ker. Mo finn okip mo sirkonskripsion, sinon mo pa ti pou reste pandan set manda mo'nn res dan mo sirkonskripsion. Ena mwa, ena Sir Anerood, ki bann model dan gouvernman. Donk, seki inportan ladan, e mo finn fer li, mo fer tou bien, ki depite, PPS, chief whip, minis travay, lozman. Me malerezman, sa dernie insidan ki finn arive, mo pa merite. Mo konsians kler, mo enn krwayan. Dimoun azordi, kot mo pase, zot dimann, azordi nou santi to labsans. Ki dan sekter prive, ki dan sirkonskripsion, ki dan ninport ki, ki dan lakominote, ki dan partou, zot santi mo la. Me mem sa, mo pa finn arete. Mo sinp depite, mo finn reysi sov sa pei la desam lane dernier. E le moman pli ere, pli meyer moman dan ou karyer politik? Le meyer moman dan mo karyer politik, kan mo'nn trouv Sir Anerood Jugnauth inn revinn premie minis sa pei la. A sa laz la. Sete sa mo le pli gran kontantman. Deziem, mo ti dir Pravind Jugnauth, avan mo mor, mo ti anvi trouv twa premie minis. Mo ti dir li sa, mo dimann li sa, mo dir li, avan mo kit sa lemond la, mo ti anvi trouv twa premie minis, parski to merite. To enn bon dimoun, to enn dimoun sinser, to enn dimoun onet. Mo ti anvi trouv twa. Mo'nn trouv de kiksoz dan moman pli sa. Se mo pli gran moman ki mo'nn kapav, e le pli gran moman ki mo'nn kapav zwir, se dan lavenir, si Bondie oule, mo pou al partisip dan lavaz de Kaaba. Inn invite par lerwa. Samem li pou le meyer kontantman dan mo lavi. Se lav Kaaba, se depi le mwa de septam ki mo'nn invite. Mo panse se sa le pli gran kontantman de ma vi.